Hindi. Corny. Hindi. Manok. Chicken. Fried chicken. Adobo. Hindi. Ano ba to? Lutong bahay? Lutong kanto? Pwede. Manok siya. Manok. Adobo, tinola. Pwede sa adobo. Adobo. Adobong mani. Hindi. Manok siya, manok. Pwede siya manok. Pwedeng manok. Baboy. Hindi. Nilaga. Sinigang. Tinola. Pwede. Tinola, hindi tinola. Ano to? Sinabawang kinamatisan? Sinapalukan? Ano sinigang? Hindi, may narinig ako yung sigaw. Sabi, itlog din sinabi ko. Talo na.